Rumusan keselamaten si nimaksudken kita, uga makana banci sikataken ia enggo selamat. Itu rumusan. Jadi gundari enggo lit usur sikataken, apa kin kata Dibata, ma? Ya, sicoba rumusan keselamatan dari Kisah Rasul 16. Kemudian dumene idahndu. Enda judulna rumus, ya. Rumusan. Iya. Keselamatan. Yang ada di dalam Alkitab pertama, Kisah Rasul 16 ayat 30 kurasa sampai 31. Mari kita lihat rumusannya. Baru nanti coba kam si enggo selamat, ha? Uga banndu sange ngaloken Tuhan Yesus. Gelah banci sibandingken, ya. Rumusan si pertama kal si jelas, Kisah Rasul 16. Enggo idahndu? Seri ras si ndai. Bas rasul-rasul enda melala rumusan keselamaten. Sibaken dage sinin ayat 30 ningku ndai ma. Enda. Iya. Iya. Ayat 30, 16 ayat 30. Iya. Sioge ayat 29, sada bagian. Isuruh kepala penjara sekalak juak-juak maba lampu, jenari kiam ia ku bas. Nggirgir kal ia. Isembahna Paulus ras Silas. Jenari ibaba Paulus. Jenari ibabana Paulus ras Silas ndarat, janah nina, "O Tuan, kai arus kubahan gelah aku terkelin?" Jadi lit kalak ngatakenca, "Kai nge kubahan maka banci aku terkelin?" Enda jabapna, "Uga maka banci aku terkelin?" Jabapna enda, ya, ngaloi rasul-rasul nina, "Teklah kam man Tuhan Yesus." Ini kata yang paling penting. "Teklah kam man Tuhan Yesus. Gelah kam terkelin, e me kam ras isi jabundu." Jadi terkelin jenda e me kap tek, ya. Kata tek. Ras lawanna kata la tek. Tek ia man ise? Man Tuhan Yesus. Enda ia jabap. Jadi kam si enggo atendu terkelin, teklah kam man Tuhan Yesus. Kataken, "Aku tek man bandu, Tuhan Yesus, Kam me Dibatangku. Kam me si nepa langit ras doni. Kam nge si enggo mate guna dosangku. Kam me si enggo keke i bas si mate nari. Tek aku Kam enggo nangkih ku Surga. Kusembah Kam jadi Dibatangku. Amin." E tek ia. E rumusenna. Labo suruh ia mbaca Alkitab, udah itu cari ayat. Salah itu. Nah. Enda me rumusan, e maka kuban rumusenna. Ngaloi rasul-rasul nina, "Teklah kam man Tuhan Yesus, gelah kam terkelin. E me kam ras isi jabundu." Enda kepala penjara Pilipi ma. Jenari iberitaken rasul-rasul e kata Tuhan man bana ras man kerina isi jabuna. Musti beritaken firman Tuhan mengenai Tuhan Yesus gelah banci kari ia tek. Berikutna, Jenari iberitaken rasul-rasul e kata Tuhan man bana ras man kerina si jabuna. I bas jam berngi si ndai pe ibaba kepala penjara e rasul-rasul ndai ku bas sada ruangen, jenari itambarina luka-lukana. Kenca bage iperidiken rasul-rasul kepala penjara ras isi jabuna. Ibaba kepala penjara e rasul-rasul ndai ku rumahna, jenari isuruhna ia man. Meriah kal ukur kepala penjara ras isi jabuna uga perbahan enggo tek ia man Dibata. Enda rincianna. Engka uga maka banci aku tek, uga maka na banci aku terkelin, uga maka banci dosangku isasapken, uga maka banci aku ngaloken Tuhan Yesus. Teklah kam man Tuhan Yesus Kristus. Tek mengenai kai? Ia me si enggo mate guna dosangku. Tek aku maka kam enggo keke i bas si mate nari, kam me Dibatangku. Kam enggo lawes ku Surga nikapken ingan man bandu, man bangku. Kusembah kam, kam me Dibatangku, kam me Tuhanku, Yesus Juru Selamatku. Amin. E rumusenna. E maka adi lit dosa ras kai si debanna, e ma bumbuna nari nge ngenca. Ya. Kinitekenna man Yesus ndai, e banna jadi Dibatana. E banna si nasapken dosana, labo undang-undang Taurat, labo hukum sunat. Ndai si nembah berhala-berhala, abekkenna kerinana, gundari Yesus saja jadi Dibatana. Enda rumusenna. Jadi lanai pedah kataken cari ayat, e ajaren labo Alkitab e. Enggo. Si peduaken, si sungguh, si nin kata dauhen ma. Si peduaken pasal 8, Kisah Rasul, ya. Adi enda ndai lebe enggo kandu jelas, teklah kam man Tuhan Yesus, maka kam terkelin. Ya, kai erti kata tek man Tuhan Yesus ndai kari, kuakap ma enggo misangka ma, lanai pedah kujelasken. Ya, si nin ka Kisah Rasul pasal 8, rumusan keselamaten e. Enda sida-sida Etiopia. Nomor piga je idahndu? We, enda mulai si oge ceritana, ayat 31. Enda ipeduaken rumusen keselamaten ndai, Kisah Rasul 8, ya, ayat 31 si oge ngasa ayat piga enda banna bagian enda, ya. 31 ngasa seh 37. Ya, si oge, ya. Enda peduaken rumusen si lit i bas Pustaka Si Badia. Nah, erjabap menteri e, "I ja ka nge banci kuangka adi la lit kalak si nerangkenca man bangku?" Jenari ipindoken menteri e gelah Pilipus nangkih ku gereta dingen kundul i datas ras ia. Bagin Pustaka Si Badia si ogena e, e me, ia bali ras biri-biri si baba guna igeleh. Enda enggo biasa khotbah dengarndu ma, Jesaya 53 e. Ia bali ras anak biri-biri si la ngelawan asum iguntungi buluna. Kai pe la ibelaskenna. Ia ihina janah la lit keadilen ibahan man bana. Ise pe la ngasup nuriken kerna kesusurenna. Sabap geluhna enggo ibuat i bas doni enda nari. Enda me kematen Tuhan Yesus. Kenca bage nina menteri e man Pilipus, "Kusungkun kam, kerna ise kin ikataken nabi enda? Kerna dirina ntah kerna kalak si deban?" E maka ibenaken Pilipus ngerana erpalasken kata e, iturikenna man menteri e Berita Si Mehuli kerna Yesus. Jadi kukata garis besari, Berita Si Mehuli e, e me kapken Yesus. Apakah Yesus ngalemi dosa? Apakah Yesus pelawo setan? Apakah Yesus erban mujizat lima ketul roti dua ekor ikan? Berita si mehuli mengenai Yesus, berita mengenai Yesus pe mate, e me berita si mehuli. Enggo? Asum ia ras nerusken perdalanenna, seh me ia ku sada ingan si lit i je lau. E maka nina menteri e man Pilipus, "Nehenlah, enda kap lau. Ma banci kin aku iperidiken?" Nina Pilipus man bana, "Kam banci iperidiken adi kam tuhu-tuhu enggo tek man Yesus Kristus." Ngaloi menteri e, "Aku tek maka Yesus Kristus Anak Dibata kap." E maka isuruh menteri e me kusirna pengadi kereta e, jenari duana ia si Pilipus ras menteri e nusur ku lau. I je me ia iperidiken Pilipus. Enda rumusen keselamaten. Adi tek kam man Yesus Kristus e, lit pengakunna. Kam banci iperidiken adi kam tuhu-tuhu enggo tek man Yesus Kristus. Ngaloi menteri e, "Aku tek maka Yesus Kristus Anak Dibata kap." E me rumusen keselamaten. E maka banci ia peridiken. Jadi adi enggo kam tek maka Yesus ndai me Anak Dibata, Yesus ndai me Kristus si enggo mate guna dosandu, e me kam enggo selamat. E maka nindu, "Ngaku aku. Aku tek man bandu, Tuhan Yesus, Kam me si erban kesahku enda. Kam me Dibatangku. Kam nge si enggo mate i kayu persilang, enggo kueteh. Ikuburken, keke ka Kam, Kam nangkih ku Surga. Tek aku kerina e, Kam me Dibatangku. Mulai genduari nari, ringanlah Kam bas pusuhku. Bujur Tuhan Yesus, dosangku kari kuakuken man bandu. Amin." Pengakun dosa belakang. Iya. Enda me rumusen si enggo dat nomor 2. Enggo, sinin ka, pasal 3. Maka ulana kita keri salah ma. Kisah Rasul pasal 3 ataupun pasal 2 kuakap. Sinin jenda, enda ka nungkun kalak ndai bas hari raya Pentakosta. Ayat 38. Rumusen si enda, Kisah Rasul pasal 2 ndai ma, ayat 38, ndai si. Enda rumusen keselamaten. Enda bas nusurna wari raya Pentakosta i Jerusalem. Iya. Ataupun sioge saja mulai dari ayat 36. Ya, 36 mulai. 36. Enda rumusen keselamaten. Jadi, adi kam kari ngajari kalak, musti kam seh nungkun ia, "Tek kin kona man Yesus e, maka Ia me Dibata si man sembahen? Tek kin engko Yesus e enggo mate erkite-kiteken dosanta? Tek kin engko Yesus e enggo keke i bas si mate nari ras enggo nangkih ku Surga? Tek kin engko Yesus e reh denga sekali nari nelamatken kerinana kalak si tek man baNa?" Adi tek nina, ajari saja mis. Ikutilah. Ngaku aku, bage mis. Maka Yesus e me Dibatangku. E la banci Dibata kami. Ngaku aku, maka Yesus e me Dibatangku. Yesus e me Juru Selamatku. Enggo kueteh Kam mate guna dosangku. Gundari Kam me Dibatangku. La lit Dibata si deban. Nai, setan, engko Dibatangku. Mulai genduari nari, ulanai engko reh. Enggo kutadingken ko, Yesus kepeken Dibata si nepa kula ras tendingku enda. Man bandu aku mindo, ringanlah Kam Tuhan Yesus bas pusuhku. Amin. Sehingga adi lit dosanta, siakuken. Lit junjungta, lawes kam ninta. Lit berhalanta, siagui bage sa. E rumusen. Sinin ka enda ndai, enda ma Petrus ma. Dua enggo sidah, sada Pilipus, sada Paulus, sada Petrus. Ini rumusenna. Jadi lanai banci kari salah ma. Enda i Jerusalem sanga khotbah Petrus. Dage kerina min kalak Israel metehsa maka Yesus enda si ipakuken ku kayu persilang e, Ia me si enggo itetapken Dibata jadi Tuhan dingen Raja si engkelini bangsana. Kenca ibegi kalak si nterem e kai si ikataken Petrus, ceda atena. E maka isungkunna Petrus ras rasul-rasul si deban nina, "O senina-senina, kai dage arus ibahan kami?" Ayat 38. Erjabap Petrus man bana, "Jeralah." Tenda ertina kai jera? Tadingken pengangkanndu si salah nandangi Yesus ndai. Ban mbarenda enggo isalibkenndu Ia, e jenda jera. Ya, kepeken Ia me si mereken kesah isalibkenndu. E maka gundari ulanai bage pengangkanndu. Erjabap Petrus man bana, "Jeralah kam, janah alokenlah peridin i bas gelar Yesus Kristus." Tapi langa kita peridiken, jera musti peridiken. Tapi adi enggo kita peridiken, labo 10 kali peridiken. Erjabap Petrus man bana, "Jeralah kam, janah alokenlah peridin i bas gelar Yesus Kristus. Arah pudi, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata. Janah ialokenndu pe pemere Dibata, e me Kesah Si Badia. Sabap enggo ijanjiken Dibata si enda man bandu ras anak-anakndu, bage pe man kerina kalak si ndauh i bas Dibata nari, e maka kerina kalak si idilo Tuhan Dibata ku Ia." Melala denga kata si deban ituriken Petrus i bas ia ngajari kalak si nterem e nina, "Pulahilah bandu i bas ukumen si reh ku bangsa si jahat enda." Jadi enda mesti sikataken, "Pulahilah dirindu i bas ukumen si reh man kalak si jahat enda," e maka ndai iukum Dibata Elimas ndai. Jadi enggo idahna ukumen adi la ia jera reh kari man bana. Enda jenda. Berikutna, nterem kalak si megi kata Petrus e tek. Sini kata kuncina. Dingen mindo gelah iperidiken i bas wari si e lit kira-kira 3.000 kalak tambah ku bas perpulungen e. Ise kalak ndai tek? Yesus e me Dibata Tuhan si mereken kesahNa, enggo salibkenNa piga-piga wari si lewat. Gundari ia tek ku je, iperidiken me ia i bas gelar Yesus si ndai enggo isangkalna, gundari enggo iakuina. Sada nari ingetna arah pudi, pulahilah bandu i bas ukumen si nandangi reh me man bangsa si jahat enda. Jadi ibale ia tek man Tuhan Yesus, idahna ukumen akan menimpa kalak si la nggit jera ndai. E rumusen pertobaten. Ya. Adi enggo bage, e maka banci ia toto, "Tek aku maka Kam me Yesus si enggo iukum Dibata guna nasapken dosangku." E maka itersada ras Kristus lanai pagi iukum. Tek aku adi la aku ngaloken Kam, uga pa pe neraka me kudat. Kupuji Kam, Yesus me jadi Dibatangku si enggo nggalari utang dosangku ndai. Kam me Dibatangku. Amin. Akuken dosanta si ingetkenNa. Enda jenda rumusenna. Tapi adi labo ia mbiar ukumen reh, bertobat pe ia labo lit gunana. E maka ndai bas pertobaten Elimas, mintes nina Paulus, nina Paulus, "Kuga pentang me kam, ma ukumen e, ban enggo kena jahat kal kam mage." E makana ukumen reh nimpa kam, ban iputarkenndu lalap si mehuli ndai. Ibereken Dibata atena kekelengen man manusia, tapi kam nipusa lalap. Ukumen enda me jenda. Enggo bias telu enda, kadena si bahan rumusenna. Jadi man lanai kari nindu baca Alkitab dari Kejadian sampai kita Wahyu, sada pe la dat ayatna. Enggo ka seran ka unta lewat arahken lubang jarum. Asangken kalak selamat. Jadi i bas hari raya Pentakosta ndai ituduhkenna ukumen. Adi la ia jera. Tapi bas Petrus lang. Adi bas Pilipus ndai ma lang. Tek kam man Yesus Kristus, maka Ia me Anak Dibata e bage. Sebab man banta enggo usur si jelasken Yesus Kristus Anak Dibata, Ia mate guna dosanta, enggo jelas e si tek. Rumusenna ndai ngenca la ngetehndu. E maka kukutip si lit telu i bas Pustaka Si Badia enda, enda rumusen keselamaten. Lit sungkunenndu bas ade? Banci kari nungkun kam? Banci kin la jadi? E kap penungkunen. Roma 10 e, jenda e, Roma 10 e jenda ndai kakken. Jenda ndai kak e, Roma 10 e. Kuoge kena 18 ndai. Erjabap Petrus man bana, "Jeralah kam, janah alokenlah peridin i bas gelar Kristus Yesus, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." I jenda me pengakuanna ndai. Adi alu babahndu kam ngaku maka Yesus Tuhan kap. Nah, bage ndai, ras tek kam i bas pusuhndu, maka kam terkelin. Ya. Enda dari sisinta. Enda perbahanen. Enda ma perbahanen. Tek. Adi ndai ma ngaku alu babah. Maka ndai kuban, nca ge tek, enggo lit pengakuanna. Ma ngaku ndai kuban ari. Ue. Iya. Maka lengkap ah ndai, tapi la banci ah ndai kuban rumusen keselamaten. Sebab rumus keselamaten tek kam, maka bas kam tek ndai lit kari pengakuanndu. Memang enggo ndai aku tek. Ma bage ndai sida-sida dere topi ndai, aku tek me ndai pengakuanna ndai, me Roma 10 na ayat 9. Iya, pengakuanna ndai aku tek. Maka Yesus e Anak Dibata. E me Dibata ndai. Banci kam peridiken. Ma enggo ngaku ia. E rumusenna. Jadi adi siceritaken Tuhan Yesus, gelah idah kalak ia kai? Dibata. Gelah idah kalak ia mate guna dosana. Gelah idah kalak ia keke i bas si mate nari. Jenari kari maka siidah Kesah Si Badia berekenna man kalak si bertobat ndai. Ya. Lanai kam perlu cari ayat, ya. Ya, jadi aku bertobat ateku nak, katanya umpamana. Aku enda ogeken enda, adi jera ma. Apakah dia dari jera, apakah ia dari bertobat, sama artina, la lit bedana. Si kutambahken ka sitik nari, gelah siidah kari konsepna. Lukas 15, engkai maka ia banci jera? Lukas 15, anak yang hilang. Lukas 15, anak yang hilang. Enda labo rumusannya, enda cerita sada enda kuban. Ya, latar belakangnya. Latar belakangna, sini keempat enda, Lukas 15. Sini je ayatna si penting kal. Lukas 15. Hampir sama dengan Kisah Rasul pasal 2 ndai. Kari sini si deban bas Kisah Para Rasul. Enggo idahndu 15, kai nina anak yang hilang. Enda anak yang hilang je kata kuncina. Ya, sioge saja 16, enda kata kunci. Papakna la siceritaken, ya, sabap papakna ma dosana ma. Ya, enda kari titik balikna. Nomor 16. Ise pe la mere kai pe man bana, seh maka iba-iba babi e pe nggit ia mansa alu meriah ukur. Dungna rukur ia. Enda kata kuncina kal. Dungna rukur ia, janah nina i bas ukurna, "Kerina si erdahin bapangku riba-riba panganen. Tapi aku i jenda menam mate kelihen. Laweslah aku ndahi bapangku, janah ningku man bana, 'O bapa, aku enggo erdosa man Dibata, dingen ersalah man bandu. Lanai metunggung pe aku igelari anakndu,' e maka berkat ia ndahi bapana. Ndauh denga pe ia i rumah nari enggo idah bapana, mekuah ate bapana, e maka kiam ia ngaikisa, idahsa, idakepna janah imaina. Nina anakna e man bana, 'O bapa, aku enggo erdosa man Dibata, dingen erdosa man bandu. Lanai metunggung aku pe igelari anakndu.'" Ras seterusna. Kata kuncina kal je e me ayat 17. Bahasa Indonesiana la idah. Ayat 17 kata kunci. Kai bas ayat 17 bahasa Indonesia, cuba ugindu. Oke, oke. Lukas 15:17. Aku enggo salah ngedah dia. Lalu ia menyadari keadaannya, katanya. Ada kesadaran. Betapa banyaknya orang upahan Bapakku yang berlimpah-limpah makanannya, tetapi aku di sini mati kelaparan. Ini kata kunci. Enggo bandingkenna kegeluhen bapana si nisuruh, bapana si i rumah, ras kegeluhenna i kandang babi, ulin nge aku mulih ku je. Enda me gubernur Siprus ndai. Mengerincuh kal ia megiken kata Tuhan. Ban idahna, ulin nge ras Tuhan ndai asangken ras ilmu sihir Elimas ndai. Jadi enggo seh ia tingkat perbandingan. Adi enda kuterusken, enda ngenca kari kudani. E maka bertobatlah aku, jeralah aku, enda me Yesus ndai jadi Dibatangku, maka Ia me Dibatangku mulai nari, e maka berkat me ia. E prinsip e. Ya. E maka ndai kubani enda prinsipna kal ningku ndai. Lit denga sada nari. Kisah Rasul ndai pe lit denga prinsipna. Kisah Rasul telu kuakap. Nindu sada nari. Ya. Ncege kari banci nindu i ja lit kalak bertobat, uga carana banna maka ia seh bertobat. Kisah Rasul pasal 3 kuakap. Ela aku silap. Ayat 19. Enda pelimaken, ha? Kisah Rasul 3. Ayat 19. Kai prinsipna jenda bertobat? Sada bas wari raya Pentakosta, sada bas kalak pangpangen malem penakitna, i je me enda terjadi pertobatan. Enggo idahndu? Sioge. Ayat 17 mulai kubaca. O senina-senina, kueteh nge maka labo ietehndu ertina kai si enggo ibahanndu ras peminpin-peminpinndu nandangi Yesus. Tapi alu bage maka enggo isehken Dibata kai si enggo ikatakenNa nai arah nabi-nabi. E me, kerna Raja si ijanjiken Dibata e harus ngenanami kiniseran. E maka, ya, inilah jawabnya. E maka, erkadiolalah, dingen jeralah kam, gelah dosandu isasapken Dibata, gelah ibereken Tuhan man bandu paksa kemalemen ate, dingen isuruhNa Yesus, e me si Engkilini, si enggo ijanjiken Dibata, si enggo itetapkenNa man gunandu. Enda terjadi. E maka bas bagian sada enda, adi ogendu bahasa Indonesia, lit sitik bedana. Tapi seri. Jeralah, ma enda katana, ulanai terusken si salah. Ko ge bas bahasa Indonesiana. Karena itu sadarlah dan bertobatlah, supaya dosamu dihapuskan, agar Tuhan mendatangkan waktu kelegaan. Semua petobat di dalam Injil Lukas dan Kisah Para Rasul akan mendapatkan sukacita. Ini cirinya. Ya, tandanya aku tidak lagi berkelahi dengan Tuhanku, bersukacita. Anak yang hilang pulang bersukacita. Makana di sini Petrus berani mengkhotbahkannya. Karena itu sadarlah dan bertobatlah, supaya dosamu dihapuskan. Dosa mendatangkan beban berat. Agar Tuhan mendatangkan waktu kelegaan dan mengutus Yesus yang dari semula diuntukkan bagimu sebagai Kristus. Sadar dan e me prinsip. Di sini ada embel-embelnya di belakang. Orang yang bertobat itu dosanya diampuni dan Tuhan memberikan sukacita dalam hidupnya. Tapi itu mungkin bukan 100%. Ada orang tidak, ada orang yang bersukacita. Kemungkinannya hampir 90%. Yang satu-satu mungkin ganjil ya, yang satu-satu. Tapi hampir kurasa 99% orang bertobat itu cirinya, mula-mula dia menerima Yesus, ada sukacitanya yang besar. Tapi bukan 100%. Karena begitu Paulus bertobat, dia bukan bersukacita, tapi buta, ya. Dan begitu dia mengabarkan Injil, mau dibunuh di kota Damaskus. Ya, mungkin. Tapi kalau Lukas menyatakan supaya Tuhan mendatangkan waktu kelegaan. Hampir. Makanya anak yang hilang kembali ke rumahnya, semuanya bersukacita. Dosa mendatangkan kutuk, dosa mendatangkan tekanan yang berat dalam ilmu jiwa kita. Dan begitu kita bertobat, kita lepas daripada tangan Tuhan menekan kita suari ras berngi. Itulah rumusannya. Ada lagi yang kamu tanya? Sudah bisa kamu khotbahkan kalau ada orang, tapi prinsipnya tadi sudah jelas ya. Dia memang sudah mau cara hidup yang lama ini sudah kulihat nggak bisa kulanjutkan. Datang kesadaran, dengan Tuhanlah aku bisa menyelesaikannya. Nah, ini orangnya sudah bisa. Ya, kalau itu sadarlah dan bertobatlah. Bagaimana caranya? Ya. Kenal kau sama Tuhan Yesus? Ma bage ceritana. Ih, usur enggo kubegi. Kai dage si enggo tehndu mengenai Tuhan Yesus? Adi cocok, enggo banci bagi si ndai mis. Tapi adi salah, ih, langa kap tandaindu bage. Bicara alokenndu pe kari langa bo tandaindu ia adi bagena bage. Ya. Lit sungkunenndu bage ndai langa, enggo kan enggo banci kam mewakili. Jadi adi lit kari layanindu kalak, atena gelah ndatken kegeluhen si la selalap, gelah terkelin ia, enda me kata kuncina. Teklah kam man Tuhan Yesus. Latar belakangna, akapna lanai terterusken dalan si enggo salah ndai. E maka banci ia pindah. Sungkunndu lah pagi ngajari kalak kam langa datndu. Kam kan jadi pengkhotbah. Makana nina Tuhan Yesus, kalau kau katakan dosa orang tetap ada, dosanya ada. Kalau kau katakan dosanya sudah diampuni, maka dosana enggo ia lemi. Kita la banci tengah-tengah. Maka lanai kita banci ngerana mbera-mbera. Lanai banci sikataken mbera-mbera si enggo mate ndai ku surga, gundari sitotoken ia. Lanai banci bage. Ban i doni ngenca dosa isapken. Lewat pakah, ise pe lanai banci ngurussa selain si njadikenca ndube. Ya. Enggo banci akapndu uga carana ngaloken Tuhan Yesus? Oke, sekarang apai kam ngaloken Tuhan Yesus dengan cara si bagenda? Atau dengan cara yang lain? Billy Graham, Luis Palau, pekabar-pekabar Injil yang besar-besar, dia singkat sekali. Ada di antara kita orang berdosa? Ada di antara kita yang mau supaya dosanya diampuni? Terimalah Yesus. Barang siapa yang tidak menerima Yesus, kamu pulang akan menerima hukuman. Siapa yang mau bertobat, datanglah ke depan. Ikuti doaku ini. Tuhan Yesus, aku berdosa. Ampunilah dosaku, tinggallah di dalam hatiku mulai dari hari ini. Amin. Itu aja doanya. Sudah itu dikasihkannya Injil Johanes supaya dibacanya, supaya dia bisa kenal ise kin Yesus ndai. Itu hampir seluruh dunia. Gitulah caranya rumusan keselamatan ini. Ya. Tapi jelasken anda Yesus ndai ya. Kita ge masih jelasken Yesus mate guna dosa kita, jelas ma. Ya. Jadi siapa yang berdosa mau diampuni dosanya, inilah doa, ikuti. Ya. Habis, selesai. Baru nanti kam tanya, berapa persen yang jadi? Kalau gereja bagus, hampir semua jadi. Tapi kalau gereja nggak jadi, seolah-olah nggak kelihatan. Tahu gereja maksudku ya? Gereja dari mana dia dan di gerejanya itu diajari Alkitab yang benar. Itu maksudku gereja yang baik. Kalau gereja tidak ada, umpamanya seperti di Rusia umpamanya waktu itu, itu nggak kelihatan. Banyak orang bertobat, tapi gerejanya nggak ada yang menampungnya, memberikan pengajaran yang benar tentang man Yesus si enggo ia tek ndai. Ya. Enggo jelas kak ndai rumpun sendah. Jadi lano perlu cari ayat ya. Kalau kam sadar aku orang berdosa dan aku tahu Yesus mau mengampuni dosaku, Tuhan Yesus, aku tahu Engkau adalah Allah, mati untuk dosaku. Terimalah aku menjadi anak-Mu. Amin. Ini dosaku kukatakan kepada-Mu. Ampuni, selesaikan dosa itu. Ini berhala, kubuangkan karena aku memang tidak suka lagi dia. Aku suka Engkaulah juru selamatku. Amin. Baru baca Alkitab, baru kita hidup sebagai anak-anak Allah. Barulah kita bertumbuh. Ya, bertumbuh pengenalan kita akan Yesus, bertumbuh pengenalan kita akan dosa, bertumbuh pengenalan kita bagaimana menceritakan Alkitab ini kepada orang lain. Kai atendu sungkunndu ya. Jadi semua di sini caranya menerima Tuhan Yesus bagaimana? Kalau kam, Satria, bagaimana kam buat singkatnya? Aku, Johanes pasal 1. Enggak bandu. Karena pertanyaan dalam hatiku, siapakah Allah itu? Ah, ini dia. Jadi, sanga oke kena Johanes pasal 1, oke kena jadi ketibanan dunia enda kata e lit. Kata e jadi manusia. Ya. Jadi, tanah man bangku Yesus jadi Dibata. Ya. Jadi, adi kukatai, enda kono Dibata. Ya. Kan sederhana. Lit kade-kadengku kubacaken Johanes 3:16. Johanes pasal 3:16 masih tek kerinana, bage kelengna ate Dibata doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si tonggal. Gelah kerina kalak si tek man Anak e ula mate, tapi dat kegeluhen si rasa lalap. Kubacaken telu kali, je me ia bertobat. Engkai, ban latar belakang pusuhna, kai tambar kalak mate? Biarna mate la tanggung-tanggung. La ia nggit sekolah pe ban biarna mate, adi mate nge erkai sekolah. Enda kap tambar kalak mate. Mulih ia, bertobat ia. Si sakit si layani kami ndai mate nge, ia nge nggeluh. 3 hari berikutnya yang kami layani itu sudah meninggal. Tapi dia malam itulah mendapatkan hidup yang kekal. Idahndu ndai latar belakangna ma. Kai si enggo itama Dibata bas pusuhna ndai, e jabapna. Ntah enda ngkatakenndu cari ayat. Ue, ntah enda ngkatakenndu cari ayat. Iya. Enggo sidah? Lit denga ateta? Nungkun. Jadi pake Dibata kam kari dari segi yang luas. Oh, enda enggo kap bertobat enda ateta. Enggo kap enda lanai gegehna asam kena nggeluh enda, enggo kap Dibata asamkenna nggeluh. Enggo ka ia bertobat dage. Enggo ka sadar ia, ndauh bas Dibata nari, lo kari man pe. Ma bage ndai anak hilang itu, di rumah bapaku lebih enak. Enaken ngikutken Yesus, asangken ngikutken dosa. Enggo bertobat dia. Lanai perlu cari ayat-ayatna. Enggo menjelas ka ndu Bapak pia, sungkun coba pernandin tentang, enggo jelas kai si kujelasken, maka lanai kari salah kam. Kuakap la idahndu. Enggo idahndu erdahin Dibata i bas pusuh satria ndai leben. E maka reh kata Dibata ndai, ban eng de mendaramenna bage gubernur Siprus ndai. Enggo nimai ia. Siamburken, ma enggo cocok enda kin pinakitna. E maka enda ndai pinakitna, sadarlah, gelah ibereken Dibata man bandu waktu kelegaan. Yesus si isalibkenndu e, e me Dibata si enggo nggeluh, Ia me si erbansa si pangpangen enda enggo banci erdalan. Kalak ah pangpangen malem pinakitna, arenda enggo sadar dosana, datsa kemalemen ate. Ku je la lawesna, e maka ningku ndai, anak-anak Skewa nge igaruti setan, kalak Epesus gua bertobat. Elimas nge jadi buta, gubernur Siprus menjadi bertobat. Bage. Ban e kin de mendaramenna bage. Apai kin Dibata si banci nampati geluhku ndai bage. Ya. Ah, cobaken dulu. Aku udah terima Tuhan Yesus waktu Bible camp, katanya. Ya. Tapi kurasa nggak jadi rumah, katanya. Ya. Kuliah SMA, ya. Terima lagi Tuhan Yesus. Tapi pengalaman itu aku nggak ingat kapan aku terima Tuhan Yesus. Terus kuliah gagal dia setahun, kuliah lagi waktu Bible, di dalam situasi tekanan yang berat itu, itu minta berkat aku sama Tuhan, akhirnya lulus SBMPTN. Tapi pengalaman terima Tuhan Yesus itu nggak jelas, Bang, tanya gitu. Kemudian terakhir-terakhir ini dia bersaksi, "Ma, kalau dulu terima Tuhan Yesus itu karena berkat, sekarang aku Tuhannya yang kubutuhkan. Tetapi sesudah aku menyaksikan itu sama mama, muncul dakwaan dalam hati, 'Ah, nggak benarnya kau itu,' gitu. Sampai nggak bisa aku tidur, Ma," katanya. Jadi, akhirnya kami belajar kemarin Efesus 6 bahwa harus dikenakan perlengkapan senjata perang. "Ya, Ma, aku macam kena tembak pikiranku ini, Ma. Merasa bahwa aku belumnya jadi keselamatan itu." Terus kubilang, "Apa ayat yang kamu dengar atau mengerti Yohanes 3:16? Seperti bahwa barang siapa yang percaya yang mendapat hidup kekal." Terus saya bagikan, aku keyakinan itu kalau memang sudah jadi, ada peneguhan dari Tuhan, bilang bahwa ada kesaksian Roh Kudus itu bahwa kita itu sudah jadi miliknya. Sama seperti uang, anakku, nggak boleh sebelah gambarnya. Harus dua gambarnya dari pihak kita. Ada juga peneguhan dari Tuhan, bilang. Jadi kita yakin hanya karena ada dasar firman Tuhannya, bilang. Saya ambil contoh, barang siapa, inilah kesaksian Allah itu bahwa Allah telah mengaruniakan hidup yang kekal, hidup yang kekal itu di dalam Anaknya. Barang siapa memiliki Anak, dia memiliki hidup. Jadi Anak itu siapa? Anakku Tuhan Yesus, Ma. Jadi barang siapa memiliki Tuhan Yesus, dia memiliki hidup. Barang siapa tidak memiliki Tuhan Yesus, dia tidak memiliki hidup. Jadi dari pengalaman yang kecil seperti itu, berarti aku sembarangan dulu, Ma. Kan? Ya, ini kan ngam lihat. Nah, ini. Aku ingat pengalaman itu, Ma. Jadi itulah yang mendakwa sampai nggak bisa aku tidur. Tapi kalau kulihat pengalamanku ada, anakku, ada pengertianku. Bayangkan mulai dari kecil sekarang udah mau tamat kuliah, pengalaman itu. Tapi itu yang selalu mendakwa, pengertiannya ada. Jadi ditelusurinya, "Nggak apa-apa, anakku, proklamin kembali. Kalau kau memang apa, katakan sama Tuhan, 'Tuhan, kuterima Engkau,' bilang aja," kubilang. Pasti Tuhan juga mengerti, supaya kau nggak didakwa gitu. Benarkah? Kalau Iya. Supaya nggak ketaku anakku, karena kalau nggak ada kebenaran firman Tuhan kita pegang, ya kita akan doa-mingkan kalau cuma pengalaman-pengalaman seperti itu. Terus satu lagi, kalau kita berkeputusan dengan Tuhan, maunya jangan campur dengan doa-doa yang lain. Kurasa campur dengan pergumulanku, di situlah air mataku, Mak, di situlah semua. Jadi kan nggak ingat pengalaman waktu kamu berdamai dengan Tuhan, terima Tuhan Yesus itu. Jadi seperti pengalaman emosional gitu. Iya. Pengalaman. Ya. Jadi bisa saja anak-anak kita bisa seperti itu, sudah berapa kali terima Tuhan Yesus. Sebelum berubahnya, malah Nah, ya. Nah, di sinilah kalau pondasinya tidak benar, semuanya menjadi bingung kita. Ya. Karena makanya tadi saya langsung keluarkan rumusan keselamatan itu, tek kin kam man Yesus itu Anak Allah, itu musti kata kuncinya. Ya, baru kedua, enda tek kin kam maka Yesus ndai Anak Dibata, masama. Enda latar belakangna, ban salibkenna Yesus, gundari enggo salah, karena bana e latar belakangna. Jadi enda kata kuncina, tekna ndai. Tek kin kam Yesus e Anak Dibata? Uga pengangkanndu sanga kam ngaloken Yesus, maka Ia Anak Dibata e? Coba jelasken. Ngasa ja pengangkanndu ngatakenca maka Yesus enda Anak Dibata, si mate guna dosandu, keke i bas si mate nari nangkih ku Surga guna nikapken ingan man bandu, enda me dasar si benar. Dasar tandai kerinana berlaku dalam orang-orang tertentu. Ya. La berlaku untuk umum. Maka ndai kubahan piga-piga contohna kalau kebohongan rohani, ya, begitu tadi, dia jelaskan siapa Yesus. Baru barang siapa yang mau percaya bahwa Yesus adalah Anak Allah dan satu-satunya bisa dosamu diampuni, angkat tangan. Dan inilah menjadi saksi di hadapan Allah dan di hadapan setan semua. Harus ada pengakuan. Yesus, Engkaulah Allahku, mati untuk dosaku. Hari ini, Engkaulah Allahku. Amin. Itu kata kuncinya. Jadi kita bawa kepada pribadi. Jadi itu yang kata kunci di sini. Pribadi. Nah, inilah dia. Pribadi yang pasal 1 ayat 14. Firman yang telah menjelma menjadi manusia. Siapakah dia? Jadi kalau boleh dia sangsi atau tidak sangsi dia, ya, enggak jadi masalah. Ia pun katanya kalau enggaknya dia mengaku Yesus itu adalah Anak Allah, enggaknya dia ke surga. Baik pun tingkah lakunya. Ya, khotbah pun dia. Karena apa? Kai nge kubahan maka aku banci terkelin? Teklah kam man Tuhan Yesus. E kata kuncina. Kalak si la tek labo banci bengket ku bas Kinirajan Surga. Man Yesus ndai, e maka pribadi Yesus ndai nge harus ijelasken. Adi enda ia tek ras alokenna, ntah pun nanti jatuh bangun kinitekenna, e labo urusen. Keselamatanna sudah menjadi bagiannya dan tidak akan mungkin dia seperti itu terus. Nanti waktu datang masa gejolak, dia akan bangkit kembali. Ya, kam perjuma matehndu, tutupi pe lalap nge kiam senun-senun ndai ndarami matawari. Karena sudah dia nggeluh. Ya, agenda me kiniteken. Ya, maka tanggung jawab gereja ndai berat ningku e bagena. Rehen kalak age. Ya, mungkin dia enggo selamat di darah tahta i jenda ia bage. Makanya sibereken peneguhen kerinana gelah banci ijimakna kiniteken ndai. Ya, jadi enda nge erbanca banci ya. Tek ia maka Tuhan Yesus itu e me Dibata si tuhu-tuhu si enggo mate guna dosana. Enggo banci bejelasken dulu lah terdoken. Ya. Lit denga atendu ceritakenndu. Jadi adi enggo alokenna Yesus, man sungkunen kai? Yesus si apai nge si alokenndu e? Adi labo cocok, labo banci. Ya. Tapi adi cocok, enggo pas. Sida-sida ndai ma banci. Tek kin kam, kai alangenna maka kula peridiken? Tek kin kam, kata. Tek aku Yesus e me Anak Dibata. Banci kam peridiken. Nah, enda me rumusen peridin dalam abad pertama. Setiap orang harus mengaku dengan mulutnya bahwa Yesus adalah Tuhan. Setiap babah mesti ngaku maka Yesus e me Dibata. Apakah dia selamat nanti atau dia tidak selamat? Tapi genduari, adi genduari kita ngaku, e maka selamat kita. E maka setan ndai mis tandaina ma, "Paulus aku kenal," gitu. Ya. "Yesus pun kutandai, kam ise kam?" Ban palsu ia. E maka ndai cerita ndai palsu. Pakena gelar Yesus, tapi palsu gelarna ndai, labo itehna maka Yesus ndai Anak Allah. Ya, itehna ipake Yesus, ipake Paulus gelar Yesus, kupinjamlah tuba tena, e la banci. Ya, enda bedana. Lalah secara teori kuakap e nge rumusan si benar. Enggo dung siakap? Tapi kan, Pak, kalau kita mau kabarkan Injil itu, labo harus dikatakan Johanes 3 ayat 16, labo. Sebab kubaca bas kupingta, kuping. Uai. Umpamana di kalak sakit. Uai, uai, uai. Ia la ntandaina Tuhan Yesus, la pernah ibegina pe. Sitandai, sibereken man bana Tuhan Yesus e, banci palem penakit. Iya, iya, iya. Bagi lebih sifatnya apa salah? Maksudndu ndai, adi man maka galang, labo sekali man, enggo besur kita. Sekalenda, sagenda, pagi kaena enda ka pagi. Jadi dalam kita ngabarken Injil sekalenda, lima kete roti dua ekor ikan. Enggo dak cananamna maka Dibata ndai mereken rejeki, ma bage? Oh, bereken kita rejeki. Menjadi seh me kita, Johanes pasal 11. Lasarus ndarami, ih, berekenna kegeluhen man. Jadi si mereken rejeki ndai, e ka me si mereken kegeluhen ban ia Anak Dibata. Ku je ilah. Oh, Ih. Makana seterusna, seterusna enggo masuk kari kita ku salib, me bage, Pak. Uwe lah. Dosa bage lah. Kemampuanta lah pula. E ka maka ningku ndai Kisah Rasul pasal 3 ningku ndai. Kisah Rasul pasal 3, kalak pang-pangen nge jenda malem. Me ceritana, sekalak si pang-pangen ipepalem, eng ceritana ku belakang. Dungna, enggo seh, jeralah kam, gelah banci ibereken Dibata, ma bagi si khotbahna. Labo jera kam lebe nina ndelang. Ue, kitalah erban, ue, kitalah erban ura-ura nurungta. Maka kari ntabuh manca bage ia. Ue, ula mis kataken peguna bage lah. Dikataken mis peguna, ia lanai yang nggit. Ue, ka makana Yesus, banna ku kerja-kerja ia ma bage Injil Johanes. Kurang lau anggur nina ka. Oh, kurang lau anggur nina. Wes, banyak mbue kata ka. Jegirih ka sadah ka. Ih, la kali rotina ka. Sibere man ka ia lima kete roti, dua ekor ikan na ka. Ya, enda ka kali jenda kalak pentang nina, pesikap ka lebe matana kata. Apa ke kerinana? E maka terakhir, aku me kebangkitan, aku me pegeluh kalak si enggo mate, aku me Anak Dibata si tuhu-tuhu. Enggo, bagailah. Maka ni tanda pengangkanna la ka banci la reh warina reh tambah. Nah. Iya, lo banci sekali khotbah malang. Tapi bas otakta, seh kari ku je enda makana seh kari, adi enggo kari atena tutus, tek aku man Yesus ndai Anak Dibata, ia me si enggo mate guna dosangku. Enggo banci. Biasa kap, tapi la ka pe 10 banci kang ya. Engkai? Ban enggo ndai leben lit latar belakangna. E maka enda kubanci. Latar belakangna ndai enggo kin kidaram. Banlah gia aku. Secara falsafah, enggo kidaram aku. Sebab Plato mengatakan kebenaran itu tidak akan mati sampai selama-lamanya. Dan meninggallah Plato, enggak dapatnya kebenaran. Reh ka nini bulangku pe bage ka, adi enggo bas Dibata situhuna nari ndai, lanai beterolangi. Apai kin Dibata situhu enda teku? Jumpa me aku. Aku me nina, "Ia, enda kap Dibata situhu ndai." Enggo kidaram kerina jelma. Ya, sekali khotbah pe banci jadi, oke. Nah, e maka ngenin latar belakangna ndai. E maka sekali ngenca kalak pang-pangen Kisah Rasul pasal 3, sekali ngenca hari raya Pentakosta. Latar belakangna enggo sikap kal ndarami Dibata ndai. E, kai nda deba, gubernur Siprus ndai enggo sikap kal. Sa selama enda ilmu sihir nge begina kerina. Reh me Paulus, ceritakenna me cerita Tuhan Yesus, tek ia man bana. Nin latar belakangna, makana kuan jenda latar belakangna temanta ndai. Adi kai pe la tehna, kadena pe la, engka maka bagiken Alkitab ning nusur, gelah nggo lit latar belakangna si man suanen. Oke. Enggo lanai kade kita papak. Jadi si tutup, enda enggo danti rumusen keselamaten ndai, enggo lanai bandu salah. Jadi, setiap ajakndu kalak ngaloken Tuhan Yesus, alokenlah Tuhan Yesus, maka Ia me Mesias, Anak Allah. Dibata si enggo mate guna dosana, keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, ras reh sekali nari. Enggo la ka sempat kerinana gua ban, sekali ngenca sempat, sekalilah yang sempat. Tapi musti idahndu memang enggo lit latar belakangna. Adi langa lit latar belakangna la derek. E maka lo banci. Ih, tapi si bas kayu persilang ma sekali ngenca. Ue, tapi begina pitu ucapan Tuhan Yesus. Ma pitu? Ampuni salah kalak enda. Yo, enda banci kak ngampuni dosa ma bagi. Ya, mai totona. Iya, Dibata kai maka tadingkenndu aku. Yo, tadingken Dibata kak. Iya bagi. Maka penutup terakhir, adi reh kam pagi sebagai raja, ingatlah aku. Selamat ia jenda. Ya. Ban enggo kin kidaram ia, oke. Dah kam enggo belana Tuhan Yesus ma? Iya. Kita pantas bagenda, gitu. Ialah kal salahna nak, kata. Nah kam, ise si la ersalah, Dibata nge si la ersalah. Lang kerinana nge jelma ersalah. Jadi jem tandaina Dibata ndai, mulai gelap matawari, mulai kerinana, turah kinitekenna. Ya, jadi banci ngalokenndu Yesus, adi langa payo Yesus ialokenndu Anak Dibata si mate ras keke, langa bo kam selamat. Tapi bicara la pe lit ayatna kai kerinana, kerinana pengangkanndu, persadandu, aku mengaku Yesus e me Dibata, Anak Allah, gundari Ia me Dibatangku. Enda kuncina. E maka kade adi sesuai ras Kisah Para Rasul, idahndu iberekenna man bandu kemalemen ate. Ma bage ndai? Ya. E maka lit keriahen nggeluh ban tan Dibata ndai lanai ndehken kita i bas dosanta tiap-tiap wari. Enggo biasa denda? Ertoto kita. Banlah gelah banci kami beluh sesuai ras sura-sura Tuhan kami Yesus, adi kataken kami man kalak, "Dosandu enggo ialemi." Si peduaken ikataken kami man kalak, "Dosandu lenga ialemi." Enda me pelajaren kami, gelah ula kami mejarjar, tapi tuhu-tuhu tek man Yesus Kristus ndai Dibata kami, e me erbanca kami enggo selamat. Bujur Tuhan kami Yesus, iterusken kami me erlajar, uga pe seh pedahndu ndai man kalak si deban. Kam me Dibata kami si lit i tengah-tengah kami ngajari kami, Kam me Yesus Juru Selamat kami, man bandu kami ertoto. Amin. Adi kundul aku kam khotbah cocok nge. Matekenlah ya. Kubegiken kam khotbah pilih. Ja kari.